Miriam, beth yw'r ymdeimlad na ymysg y myfyrwyr ar hyn o bryd ta ar ôl yr penderfyniad neithiwr gan y pwyllgor y Prifysgol? Wel, siomedigaeth yn fwy na dim a'r rhwystredigaeth. A da ni'n flin ofnadwy hefyd bod ni yn yr un sefyllfa eto pryd ydy'r Brifysgol yn pallu ac yn gwrthod rhoi sicrwydd ac ymrwymiad i ni o be yn union fydd dyfodol Neuadd Pantycelyn. Felly be ydy'r cam nesaf i chi? Ydych chi dal yn trio brwydro i aros yn y neuadd bresennol fan neu ydych chi wedi dechrau edrych ar yr opsiynau ar gyfer llety amgen? Yn sicr y neges ni ar y funud ydy, da ni ddim yn teimlo bod na unrhyw angen i ni symud o'r neuadd hon, tan bod y Brifysgol yn rhoi ymrwymiad cadarn i ni amserlen yn bodlon rhoi cyllid drosodd i gadw'r neuadd yma'r agor. Tan bod hynny'n digwydd, da ni ddim yn credu bod na unrhyw angen i ni symud o Pantycelyn. Be ydy'r camau nesaf i chi o ran ymgyrch felly? Byddwch chi'n trafod efo'r aelodau dros yr dyddiau wythnosau nesaf? Yn sicr, da ni'n trafod efo'r aelodau ar hyn o bryd. Mae hi'n gyfnod anodd iawn ar yr aelodau ar hyn o bryd. Mae'r Prifysgol wedi dewis amser anheg ofnadwy i wneud hyn yn ganol arholiadau. Felly da ni'n gweithio hefo'r aelodau a'i lles nhw sy'n dod gyntaf ac yn amlwg da ni'n argymell iddyn nhw weithio ar eu gwaith academaidd. Mi ydym ni'n trafod be da ni'n mynd i wneud, mae'r ymgyrch yn dwysau. Os ydy'r Brifysgol wedi asesu'r neuadd a ffeindio bod yna ddiffygion iddi a dweud bod angen dipyn o waith arni, ydych chi'n cydnabod fod o'n mynd i fod yn eitha anodd i chi fel ymgyrch i allu perswadio nhw bod chi'n gallu aros yn yr un? Da ni ddim yn afresynol, da ni'n dall bod angen gwaith ar yr adeilad, ond yr hyn da ni'n ofyn amdano fo di ymrwymiad cadarn ariannol ac ar bapur yn gryf gan y Brifysgol i wneud y gwelliannau yma'r adeilad mwyn sicrhau bod y myfyrwyr yn gallu byw yn yr adeilad ar gyfer y dyfodol. Dyma dydyn nhw ddim yn rhoi ni ar hyn o bryd, sef amserlen ac ymrwymiad cadarn i pryd fydd hyn yn digwydd, a dydy hynna ddim yn ddigon da.